Wallahi, min mi sikki ko wi'etee kon yurmeende yaltiino e ɓerɗe yimɓe goo. Ko honno yaltirta ka suudu? Ko honno yaltirta a gorko ka suudu ma? Ronka accande ɓiɓɓe ma ɓen dépense. Ronka accande debbo ma on dépense. Ɓiɓɓe ma ɓen ñaamay. Paykoy koy duuɓi 3. Paykoy koy duuɓi 2. Paykoy koy duuɓi 4. Paykoy koy duuɓi 5. Fii hiɗa sonkidi e neene maɓɓe. Yalta ka suudu. Ronka ittande ɓe dépense. Ɓe fay ɓe fina bimbi. Yaha sulmo. Ara inna neene mum mi ñaamay. Ko honto o debbo ƴettata jonna ɓe ko ɓe ñaama? An moodi maɓɓe, an baaba en maɓɓe, a accaali ko ɓe ɓiɓɓe ñaama. Hulen Alla, ko enen yo worɓe. Aahin, summa aahin. Ɓe ɓiɓɓe ɗo fewta neene mum, inna neene mi ñaamay. Inna neene mi ñaamay, ɓe fesa neene mi ñaamay, neene maɓɓe hara hay sappooru tama. Sabu hino woodi worɓe, si ɓe haɓidii e ɓeyngu maɓɓe, ɓe ittoray ɓeyngu maɓɓe mone ka ñammingol ɓiɓɓe ɓen. Ɓay kamɓe ɓe anndi ɓiɓɓe ɓen nde no wulla heege. Kamɓe haray ɓe alaa ka suudu, ɓe sutaaki. Kamɓe ɓe yaha ɓe waɗa to kafe, ɓe waɗa ton omelette, maa ɓe waɗa to futti. Tawa ɓiɓɓe maa ɓen no siŋii neene maɓɓe, inna neene mi ñaamay. Tawa neeneejo on alaa sappooru ko soodana ɓe hay bireedi sekke. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Honto yurmeende nden woni, ibadallah? Honto yurmeende ko tagiraɗen kon woni? Honto yurmeende ko ɓe innata kon yurmeende mawɗo e ɓiɗɗo mum, ko honto woni e ɓee worɓe wonɓe e waɗde sifa ɗii ɗoo? Fii a sonkidii e ɓeyngu maa. Fii hiɗa anndi kanko alaa goɗɗo goo mo o fewtata o toroo ko o ñaama si wonaa an. Alaa goɗɗo goo okkoroowo koy ɓikkoy si wonaa an. Koy ɓikkoy inna neene mi ñaamay, hara hay coggu kembu o maraa ko o soodoya kembu, o adda, o huɓɓina. O waɗana ɓe kenkeliba ɓe yara. Hay si ko kenkeliba e lanɗan. La ilaha illallah. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala e ngurndan an, wata Allah okkan sifa nde ɓernde ɗo. Ñande tawi mi añanay ɓiɓɓe an ɓen ko ɓe ñaama, mi torike Allah, wata mi waalu nden ñande har lan woldi e wonki. Torike Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓiɓɓe an ɓen, famille an o. Ñande tawi mi añanay ɓe ko ɓe ñaama ka reedu maɓɓe. Mi baaba en maɓɓe, Allah wata mi waalude e wonki. Torike Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓiɗɗo ma, ɓiɗɗo ma. Ƴetta saabunde. Caabune ɗiɗi, inna ɓeyngu maa ko ɗe o wuppirta lebbi ɗiɗi. Caabune ɗiɗi, caabune naa de kilooje. Caabunoy simple. Wi'a debbo ma jaɓuɗo ɗum ɗo no e nder lebbi ɗiɗi. Si lanni a débrouilloto. Ƴetta 10 000 francs CFA. Jonna debbo on wi'a mo ɗum ɗo ko nder lebbi ɗiɗi. Si lanni a débrouilloto. Yaha ka yaata ton. Ka golle ma ton. Hiɗa ƴetti o neɗɗo naɓi mo e Sahara. Ƴetti o neɗɗo naɓi mo ka o neene makko alaa. Ka baaba en makko alaa. Ka siɗɗo makko alaa, sinaa moodi makko. Hara mawɓe makko ɓen no jooɗii e wi'ugol, "Menen ka men okkitir maa ɗon, ko ɗon wonata. Ɓiɗɗo mon on no mayde heege to ko onon. Ɓiɗɗo mon on no lettaade e ɓiɓɓe mum ɓen." Hulee Allah subhanahu wa ta'ala. Moodi makko jonna mo 10 000. Inna mo ko ɗum ɗo fii lebbi ɗiɗi. Musiɓɓe an julɓe, ko hombo waawi ñaamude 10 000 francs CFA e nder lebbi ɗiɗi? Wonduɗo e ɓiɗɗo. Innee lan bireediwal hara ko mbu 10 sooduɗaa, mbu 10. Balɗe 10 ko jelu, balɗe 20 ko jelu, balɗe 30 bireediwal mbu 10. Hara mo bee ko morso hum, morso hum ɓiɓɓe ɗiɗo. Debbo on kan waɗa honɗum? Honto sotta kilo maaro? Si a soodi kilo maaro 500, a sooday kembu. Sa waɗi, a waɗi gosi on, a ɗaɓɓay lanɗan maa sukkar, naa fii kosam. Musiɓɓe julɓe, hulen Allah. Hulen Allah ka ɓeynguure men. Hulen Allah ka ɓeynguure men. Hulen Allah ka ɓeynguure men. Say ɓe ɓiɓɓe fini ɓe inna neene mi ñaamay. Hara baaba en maɓɓe accanaali ɓe ko ɓe ñaama. Fii himo haɓidi e neene maɓɓe. Ko honɗum ɓe ɓiɓɓe waɗu ma ya Abdallah? Ko honɗum ɓe ɓiɓɓe waɗu ma ya Abdallah? Ko honɗum ɓe ɓiɓɓe waɗu ma? Ko honɗum ɓe waɗu ma? Billahi alayka, ko honɗum ittartoɗaa mone ɓe ɓiɓɓe? Ko onon yo baabiraaɓe, wallahi ɗon lettude ɓiɓɓe mon ɓen te on annda. Sabu worɓe goo ko dugulaaɓe. Si ɓe anndi debbo on yiɗaa ɓe, ɓe maltraitay on tigi. Hara onon mawɓe ɓen non hiɗon sikkude hiɗon mari baraaji ka Allah. Wallahi ɗon lettude ɓiɗɗo mon on. Nelaaɗo maaki, "La darara wala dirar." Wata lorru, wata on lorre. Ƴetta ɓiɗɗo ma, okka mo mo yiɗa. On no ñammintinira mo ñande fof ñande, mi annda ko honɗum artir ma ɗo. Min mi faalaaka ma. Min ko sabu bappa kaari, ko sabu nenan kaari, ko sabu yaaye an kaari, mi faalaaka ma. Hara baaben ma no inna ma ɗon. Neene jooɗo ɗon nani, jooɗo ka dewgal ma ɗon nani, ko ɗum woni neene letto ɗon nani, neene letto ɗon. Hikka a maaye ɗon heege, tawa hay ko o ñaama o alaa e heɓude. Jooni non, musiɓɓe an julɓe, oo ɗoo si o wonirii ni, yo Alla dandu gorko bonɗo, ƴetti 10 000 okkii mo. Wonaa on waɗay mo kala ko faalaa. Maa o ƴetti 15 000 okkii mo. Moodi makko jonnay mo 10 000 francs fii lebbi ɗiɗi. Yahay lewru si arta. Billahi aleykum. Si o ƴetti hannde 10 000, tawa o waawa yahugol ɗa sooda bireediwal, waɗa beurre, addana ɓikkoy koy, sooda ɗa kafe hun, ma sooda ɗa Lipton hun, ma sooda ɗa sachet hun pundax meew, addana ɓikkoy koy, soodi ɗa paquet sukkar, soodi ɗa saaku maaro. Na o waɗay ko o faalaa wo o debbo. Si fayɓe ɓen ɗaanike, na o waɗay o debbo ko o faalaa so o hulaali Alla. Ma si debbo on hulaali Alla. Ko hombo woni neene ɗum ɗoo fow? Ko o gorko. Hulen Alla e rewɓe men ɓen. Hulen Alla e ɓiɓɓe men ɓen. Dépensen ɓiɓɓe men ɓen. Dépensen rewɓe men ɓen. Ko ko wonɗen e wartanaade ɗoo fii darnugol étage. Billahi, wallahi, wa tallahi, ɓe yaltinay en e majji. Alla lannditoyto en. Haqqee ko en dépensataano rewɓe men ɓen kon. Haqqee ko en dépensataano ɓiɓɓe men ɓen kon. Ɓeyngu maa nawna, hiɗa anndi himo nawni, omba hunduko maa, fanka bude. An hay si ko leeɓol muusu maa a yahay loptaani. Hay si ko hoore muusu maa a sooday lekki. Hay si ko feɗandu maa muusi a soodanay ndu lekki. Tawa ɓeyngu maa ko yo tallo ka suudu, otta ara joɗɗinugol, kun fula musu hun, kayɗa ko wono nawninkino, kayɗa ko wono, hay, hannde kay kun defaali wona e yennugol mo hara himo muuseede, ya subhanallah. Hara himo muuseede, arta ɗon kadi e yennugol mo watta ɗon. Honto yurmeende nde woni? An se a nawni, yaha ñawndoyoɗa. An se a muusaama, a sooday lekki. Kanko so muusaama ko yo waalo suddo. Kanko so muusaama, ko anndi ko won lekki makko kin, ko yo waalo o suddo. Ko yo waalo o suddo, o otta ɗon haa weeta. Anndi rewɓe men fulɓe ɓen Fuuta, si ɓe nawni ko ɗum woni lekki maɓɓe kin maa Conakry. Ko ɓe waalo ɓe suddo, ibadallah. Honto non suti ɗe? Honto suti ɗe? Honto suti ɗe? E nokku en sutaaki. E nokku en sutaaki. Rewɓe ɓen jonitaaka haqqeeji mun ɗin ka men Afrik. A yi'ay gorko no inna debbo mun fulkan mi soka samburo. Fulkan no ka yaasi mi soka samburo. Inna debbo ma yo fulkan ka yaasi soka samburo. Sa noddi ɓeyngu ma nder wootere hay o nanaali. Si o ari a faalte mo bantaade. Ine ko honto wonnoɗaa? Mi nanaali ko mi nodduma ko mi noddima laabi wuluure. Noddima haa mi ronki. Tawa miskin jooni no ombi hunduko mun no fanki. Tawa miskin jooni no ombi hunduko mun no fanki. O suusataa wowlude. Sabu diina kan no wi'i yo ɗofto moodi makko. Ko enen yo worɓe hulen Alla e rewɓe men ɓen. Wallahi summa wallah. Kala mo hulaali Alla e rewɓe mum ɓen, kala waɗɗo ɓeyngu mum dictature, Alla ko ɗoo sa'ay ma ɗoo yo a mayde. Kala mo hulaali Alla e ɓiɓɓe mum ɓen, jawdi maa ndin wallahi ndi heɓataake barki. Jawdi maa ndin waɗataake barki. Hannde ndaare patron ɓe buy maltrataynooɓe rewɓe mum ɓen. Ɓe acciino ñaamugol ko weli. Allah subhanahu wa ta'ala jarriboriino ɓe cancer. Allah jarribori woɓɓe ɓen diabète. Allah jarribori woɓɓe ɓen tension. Allah jarribori woɓɓe ɓen wongol bunɗo. Allah jarribori woɓɓe ɓen ɓe ñaamataa ko waɗi lanɗan. Allah jarribori woɓɓe ɓen façon ñabbeeliiji ɗin fow. Sabu ko tawata ko ɓe jonnitataano rewɓe maɓɓe ɓen e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin, hulen Allah. Fa'tabiru ya ulal absar. Haray musiɓɓe julɓe rentoɗen. Wallahi debbo mo tawata moodi makko, si arii ko saabune ɗiɗi jonnata mo, caabune ɗiɗi. Jonna mo 10 000 francs CFA. Inna ɗun ɗoo ko e nder lebbi ɗiɗi. Billahi alaykum. 10 000 francs CFA e ɓikkoy ɗiɗoy. Ko honno oo ɗoo waawata wuurirde 10 000 francs CFA? Hay si tawii wonii ñallal, ko o ñaamata ko 250, maa hara ñallal ngal ko 100 francs maa 200, ko honno o ñaamirta ɗun ɗoo e nder lebbi ɗiɗi? Hay pat gosorɗun ɓe mara. Hay pat gosorɗun ɓe mara. Saabunde ndeya ko lootorde. Saabunde ndeya ko wuppirde e wuppirde concoy fayɓe ɓe. Subhanallah. Honto yurmeende nden woni? Honto ko Nelaaɗo maaki kon, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Honto ko Nelaaɗo maaki kon, "Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama"? Honto ko Nelaaɗo maaki kon, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Yurmee ɓe wonɓe ka leydi, yurmee on ɓe wonɓe ka asama"? Honto yurmeteeɓe ɓen woni, ibadallah? Honto yurmondirgal ngal yamiraɗen ngal woni, ibadallah? Woɓɓe no ƴettude jiwoy koy ɓe fotti ka yaasi, ɓe soodana koy gerto, ɓe soodana koy Vimto, ɓe naɓa koy e hôtel. Hara debbo maɓɓe on ka suudu, ɓiɓɓe makko ɓe hirtaaki. Hara debbo makko on ka suudu, ɓiɓɓe ɓen walduɓe hirtaaki. Maa ɗun hara ko suppuhal, tawa teewu alaa ton. Ko ɗun ɗon ɓe yarata, ɓe ñaama, ɓe waaloo. Si weetii bimbi, gorko on waɗa bereediwal, waɗa mayonnaise, waɗa boofo sa'e, moƴƴinee, o ñaama haa o haara. Ɓikkoy koy ko kenkeliba yarata. Bireedi maɓɓe waɗataake boofo, waɗataake hay mayonnaise. Debbo on kan suusataa wowlude. Debbo on kan suusataa wowlude. Ko si gorko on ñaamii haa luttinii, debbo on ƴetta ɗun ɗon metta jonna ɓikkoy koy. Ko si gorko on ñaamii haa luttinii, so yacci ɗun ɗon o yalti, paykoy koy pooɗondira ɗun ɗon. Awa ko ɗun ɗoo patronɓe ɓen ka men woni e waɗude woɓɓe ɓen. Awa ko ɗun ɗoo wona e waɗeede ka men, hulen Allah, subhanallah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.